yun ang mga tugang, pahali po kita ngunyan sa Isunod Canaga. Pasiri po naman sa border control point sa barangay kang sa Banuan kan Del Gallego. Yun po ni ang ikaduwatang pagbabalik sa sinambitang lugar. Tangaring aramon po ang kamugtakan kasi ito po mga personalized duman kan lokal na gobyerno Canaga na ngunya po yaon sa second batch po ang nag-assume ng ngunyan duman. Tangaring magbantinir ka sa ito pong forward control point. So yun po niyang kamugtakan igdi po sa border control point, forward control point kang Naga City igdi po sa Del Banuan po kan Del Gallego, Camarines Sur. Yun po niyang saro sa estratehiya ang pigadaptar po kang administrasyon po ni Mayor Nelson Ligacion. Tangaring pong mapaatan ang pagpara dakol kang numero kang COVID igdi po sa Sunod Canaga. Sinigdi po sa 27 barangay kan sa tuyo pong syudad. Panduata po ning balik igdiyo ano primero pong igdita kang panahon kang Easter Sunday and ngunya po aldaw na Webes pet sa 15 kan bulan kan Abril. Anong pamahawan ta dyan? Badi. Badi. Maalat. Maalat. Badi na. Marinaga sa ito. Iniyan sa tuyang mga pag-iribay di sa forward control point. PSO Cristom Baguio, PSO Mapalad, Saro at Kala, and si Sir na Caballero. Marinaga sa ito. Paano ang proseso nindig sa ano? Paano ang proseso nindig di tabi Kala? When sir, pag malaog sir, type 1 ng mga requirements sir. Okay. Type 1 sir ang mga requirements sir. Okay. Kung naga sir matong resident, valid to identification card. May sir kasi, travel pass. Kung masinda sir ko yan, PPRCS, ma-stop sir review. Stop kita. So pag malaog po sinda, Isalbar code. kaya po ning Isalbar code, ano? Valid na ID. Okay. Ano sir, kasi sa ko yan, sa Simang Apor, negative RT-PCR test, tapos approval, travel order, pinanari from the company. Okay. So halimbawa po sinda ning QR code, Isalbar code, Magi mo sino sir? kinukuha na lang igdiyo. Tinatabangan ta na lang. Ina-assist na lang. Okay, so igaw mo pag dining instruction kan si mga essential essential na pwedeng paagihon, ito mga apor, etc. So ang composition ng igdiyo may PSO, may EMS, PNP. Aputon ko si Sir na Caballero. Nagaano nakita ko niya nagdining ko yan. Ning tawag kani inong antigen. Ayun na po sir, siguro mga 3 days ago na po. Okay. Tapos po kada bira malamang positive arbet sa bago po May nag-positive sa bago. Bali duwa pala si sir po. Bao man Taganaga, Tayabas keso pinabalik nito. Tayo man advice mo pag bakong Taganaga. Babalik ko. Kung Taganagang nag-positive, siyempre po, paano po escortan mi pasiring sa ay pag-abot ko na lang na makaabot sa boundary, escortan kang PSO o police pasiring sa Kamay Annex. Okay, so quarantine sa kaduwa po sa swab. RT-PCR po para ma-confirm kung COVID po ito. Okay. So para sa laog ding tulong aldaw na naga-rapid antigen test kita, pinanaman ang na-record ng nag-positive? Hindi ko po isa tayo iba man yung duty me, pero usually po, siguro mga tuloy naman po, kapan. Okay. So, paribay-ribay ka mo ng shifting. So, pag nag-positive, escortan, diretso sa Kamhay Annex for quarantine and eventually. Ako sa CTL, kung bukas pa sa CTL, tayo may swab po. Okay. Pero pag sarado na po, sa Kamhay Annex na po, diretso na sila quarantine. Okay. So, kumusta man kamay di? Ang pagkakanindo? Ay, problema po. Okay man? Okay man.
pag hindi kong inot kang Easter Sunday naka-duty ka eh. Iya po. So ngunyan dahil ka pa nare-rebayan. Ayun na po, nagre-rebuy man po kami every 24 hours. Tapos ngunyan, para mas madali, para may extra turog talaga. Every 12 hours na lang po. I mean itong naka-rebuy sa imong EMS. Ay, may pa po. May pa. May po kaming EMS ngunyan po. 16 saga po. Asaga. Opo, manabot pong tulo bali. Okay, Pong tulo. rebuy naman yun. Okay. Tapos, ma-quarantine naman kami, ma-swab. Quarantine kami for 14 days. 14 days. Okay. So si inot na tropa ni Mr. Abiada Iya po, nakauli na, nakauli no? na po ito. Undergoing quarantine naman Iya po. sila. Okay. Salamat sir Salamat na po, Kawad. kabalyero. So yun po na ang mga gamit taigdi ano. Pigus-kusar po kang PSO, EMS, SARO. May mga kompleto pong gamit igdi yun na iyo ang nagigiyata. No? May pag-abot po kang vehikulo, ikasinda dyan ng CCTV. And diretso po ni sa command and control post sa Siyudad Kang Naga. Okay. May component pa po pala si Daigdiyo ning PNP. Gawa po silang component ng PNP di sa border control po. Okay, so pig-arrange na ni PSO Cristong Bagyo ang mga tukawan, ano? Kadaklig din aabot ning kwen mga maagahon mga alanganing oras Oo. So yun po ni ang barracks kang PNP. Kataid lang po yun man po ni sinagtatabang pag-secure kang kuya. Tumili ko tang law kang barracks indo. Ini si pag-test nindo. Okay. Hindi bang holding area nila? Okay. Kasi hindi po pinatanggap ang PCR. Okay. Sa diri nga po kitang medical. Okay. So ini man po ang ini pong duwang ining duwang mailin po nindong duwang blue, Ini po pigkukondisyonan kang test, rapid antigen test. Pero habang nagahalat sila kang pag-test, niya po sila naka-holding igdi sa sarong pena ini. Okay? So, ini man po ang sa indang barracks. Yes, sir. 26. Iyo po ni ang legendary Rene Abiada kang tropa kang PSO. 26 sa irot kong pagigdi. Yaong ka na. Pirang semana ka na igdi tabi Rene Absalon Abiada. For a record, 20 ng aldaw. 20 semana. Exacto. So sa iba naka-oroli na yaong pa I remain. I remain. So 26 pwedeng itur mo ka may igdi sa laog kang ang pigigiribukan mga yaon mo igdi mga tropa. Ano po? Ayan, may kitikita na kape. Kape. Ipasok mo yung, barracks. Okay. Barracks na improvise para to house our 15-man team. Okay. Ano po? Hindi ka nagkakarakan. So, yaon manigdi ang messing. Ano ang minunindo ko niyan? Wow! Ano po yan? Itlog na maalat sa kabadi. Pag hindi ko kanto, badi na eh. Badi. Hindi po ang higdaan, Okay. ang turugan, kaingaluan, Okay. okay. Grupo. Ayan po, siguro mga gigitin ng mga PSO. Okay. Sige lang. Ano po? Carry on. Hindi po asa tayong Okay. turugan, may electric fan. Electric fan. Ang init grabe. So, ipon ang condition igdi sa lawag, Opo. Oo. So may higdaan, may turugan. Oo. Hindi mo sa mo yung kusina. Kusina. So may gasol kita. Okay. May two burner gas stove. Oo. May rice cooker. Oo. May tipong bangani. Tipong. Then ito ang CR. Ito pa ang CR. May CR kito yan. May bat. May karigusan. Okay. Ano pa ang supplies. Okay. May sliced bread. Dako lang kape. Pero paubos na. Paubos ng kape. Andala ko dyan si... May itog na maalat. Okay. Ayos. May sogok. Ayos. Hindi pa sa mo yung May kalawas. Ito sumago, may body, ngunyan, hindi Sardinas. Sardinas. Paubos na naman ang supply. Hindi pa sa mo yung tambayan kalawas. Tambayan. Ayos, garo pirte ang laba-laba mo na Laba-laba. Garo ikaw gabos naglalaba ka mga bado kang tropa mo May laba-laba. Yun po ni ang kamugtakan kang grupo taig di sa so kay po ninda ning suporta
Of course, si Mayor po nakabisita na igdi, Sir Frank, si Mr. El Camel, asin Mr. Gumba. Ano? So, yun po niya nag-aasikaso. Sarap po rin sa strategy kang Naga, tangarig pong mabawasan ta ang COVID sa Laugang Surigao Naga. Mga tugang dakol po nag-aapot ko niyan kan mga bagong estratehiya kang lokal na gobyerno kanaga tangarig pong makontain ang pag-spread ng COVID-19. Ano po ang mga ini? Aramon ta po yan sa paagi po kang department head kang City Events Protocol and Public Information Office kang sa tuyong syudad si Mr. Allen Riondang. May findings ang Department of Health, Center for Health Development, digi sa Bicol, na indeed we already have community transmission. Duman sa uri po ibang pinaluwas na findings na may kaibanan po nga ng recommendation, nagluluwas po duman na 58% kan kaso sa Naga is already because of community transmission. Kabali na po dyan sa mga harawaan sa Laugan Harum, harawaan sa Laugan mga opisina, and ito pong mga talagang daay niya na didetermine kung saan po talaga na po kan tao, kan pasyente, ang sa iya pong infection. Nagluwas din po duman na nasa 5% to 7% kan sa kuya pong cases sa Laugang Naga because nag-uruli hali sa ibang lugar sa region na daita nagkasarara kadtong mga inot na prior pong naglag po kita ba ining Del Gallego screening team ining forward control point kaya po ninhuli po kaiyan and ninhuli po duman sa kasubuan din kan Department of Health pagpakusog kan syudad itong inaapod ta pong enhanced contact tracing and active case finding. Ninhuli po nga din duman sa pag-adal nindang ito, nagluluwas po duman na dakulon talagang maray sa workplaces ang harawaan. Urog na po duman sa mga frontliners kan mga sa manlain-lain na work spaces. Kaya po bakit sa syudad tabi sa Lito, nagkanda kita ng antigen testing kan mga frontline workers ta. And because of that, na-found out pa na igo pa lang kita mga frontliners na positibo na and they were confirmed using RT-PCR testing. Kaya po, saro din inin po sa rason kaya naglalangkaw ang cases ta daily because of our effort for active case finding. Ngunyan po, dahil nilang kita naghahalat na magpasiring ang pasyente sa tuya para magpa-test. Kita na po ang nagduduman inaaram ta, may simptomas ba sinda, may exposure ba sinda. And pag determine ta po yan, we schedule them for antigen testing. And dahil po ang antigen test mo yan, halangkawan na maray ang sensitivity and specificity using ito pong brand na abot. Gabos po na tigtitesta, 97% kang nag-positive dyan, talaga pong na-positive sa confirmatory test na RT-PCR. Ang example na po kayan, ining sa City Hall, sa Treasurer's Office, sa Budget Office. And kaya po, mabigla kita, naglangkaw niya ang mga kaso. Actually po, kung pag-uukuro, niya una ang kaso talaga sa kuya, mas dakul lang talaga po kitang natitest mo niyan, kaya dakul po ang nagpo-positibo, ang nadadakop ta. And dahil po na nadadakop ta yan, napupugulan taman ang paghiro linda. Nakokontrol ta ang movement, therefore nakokontrol ta din ang possible transmission sa iba pang mga tao. Ano ang pigo project nindo kita na nasa HERTF kang Naga City? For how long pa kita pwedeng mag-araw kanina tindi ang ginigibot ang mga aksyon? Mga sarong bulan, 2 bulan, anong project ito na? Kami sir dito sa assessment ni sa internal contact tracing. Tayo po ba si sa kuya ni alkalde na bagong trabaho. Naghihiling kami sir dito up to 2 months na masidsida na contact tracing. Tangarig kung mapauros ta pa. Ini po sa assumption na talagang ihirahon kan IATF ang sa kuya kung community quarantine classification. Ngunyan po kayo baga sir dito, MGCQ pa kita. Ang movement kan tao dahil man nauuntok. So, itong transmission, halangkawan manggiraray sa mga komunidad. Kaya po kita,
naglalamag kita katong posibleng nagkaharawaan, may mga indicator man na hinihiling kaya. May formula naman kaya ng DOH sa tiga-adapter ta. Kung dai po hirahon, kita i-ECQ, tala kita unto kaning maski duwang simana, most sabi tayo sa lito, ining arog ka ining kasidsidan, active contact, enhanced contact tracing, active case finding, mga 2 bulan na talaga pong dudumalan ang mga komunidad, hihilingon si containment zones. Anyway, nahiling naman po ang suporta kan mga barangay ta, ano? At least nahiling naman si ano. Actually po, Sir Litz, ang active case finding ta is very effective because of our BHERTS. Si mga contact tracers na po nahalit sa DILG, iniibahan iyan kan BHERTS sa mga barangay. Kaya ito pong containment area, halit duman sa harong ka nagpo-positibo. Tapos na nahilingin tayo Sir Lito ni mga 50 meter radius from that house. Okay. Iikuto ng gabos sa mga harong, hahaputon isa dyan ang mga sintomas. May nagkakadarakop kayo tabi Sir Lito. In fact, igwa na kitang nagkahiriling kaya. May siyam na kitang kaso na nakuata because of active case finding sa mga barangay. Ngunyan siya mga workplaces. Yun ay nagigilibot naman ngunyan. So, very important po talaga ang role kan barangay. Very important po ang role kan pagtugot kan mga kapitan na maging partner, makipag-partner sa kuya sa paglaban po dito sa COVID-19. Sir Alit, idagdag ko na lang ining preparation ta sa Bagyo. Although pigihiling mambaga na dainggayo kita pero mas pareto nagaprepare ka. Kumusta tabi yan, Sir Alit? Sa ngunyan tabi Sir Lito, ini-expect po baga na magiging mauran ng giraray sa tuya kong lugar. Maski po nga ni sigun sa mga forecast, manlay na ng forecast, dahil man hinimalang fall. However, ini-expect po ang makusog ng giraray na uran. Kaya po si Mayor Nelson Legasyon, ang syudad, nagsubo na po na mag-clearing operation na itong putol na ning mga sanganing uling kahoy, mag-pruning ng mga kahoy this early. Nagpapadagos din po ang paglinig ng mga kanal. Ngunyan po, kansuod mahali pa lang po sa yung alkalde sa Sagop Creek. Tangarin pong inspeksyon ng duman, ma-ensure po na itong perming binaba na parte ng construction pikay niya, talagang maiwasan po ito kung maliligan na po sa Sagop Creek. Ang City Solid Waste Management Office po, asin ang ENRO, padagos naman po naglilinig katong mga baradong kanal na pigpara-report pa in the previous days. Na dahil po inabot katong paglinig ng damo niya na 2 bulan. Dire-diretso po kayo baga ang cleaning kasi po pong mga opisina. Pigpo ka po oportunidad sa summer, bakong mauran para maglimpya. Ito po mga day nagkaarabot, ikatarapos po ito ngunyan, parte po kan pag-andam ta sa makusog na oran, dara po kani yung bagyong bisig. Thank you, Tawi. Boy, perming perming mag face mask yo. Face mask yo. Face mask tarik ang pasayro dapat saro lang, Saro lang tapos perming naka face mask. Man, hindi man. Naka face mask man ini. Itong sarong ito garo man itong face mask Ay sulat mo lang permi. Hindi ako kakaangot pag maduro. Oh, yan. Very good. Pirmi lang naka face mask. Tang araw mo ang COVID tango niya nagaparadakol. Nagaparadakol ang COVID. Abot ang masakripisyo ang pamilyata. Pag may patay, okay.
Oh, Christmas. Eh, paano kung pirmi ka nalilingaw? Oh. Oh, maringalit maringalit nabunot mo tulos ang Christmas mo. Takunday, kuya, ha? Oh, very good, very good, very good. Oh, tapos, saro lang ang pasayro. Ayo, ha? Saro lang ang pasayro. Tangarig na... Saro lang, basta saro lang. Saro lang. Saro lang. Bawalan dua. Oh, amigo, amigo. Oh, very good. Pirmi lang naka face mask yo. Face mask. Tapos ang pasayro saro lang, ha. Tangarig na ano, okay? Ha? Sige, sige. Pero mga tugang, tuyong summer po, dakol ang produksyon kang mais. Ano, bako lang po sa Naga, sa Camarines Sur, kundi sa buong Pilipinas. Araw to po baga na ang pagmamais talagang minausbong pag tuyong kainitan kang panahon. So paano po siya? Paano po siya asikaso kan sa tepon mga gobernantes? Ano po ang mga teknolohiya ang pig-introduce na rin po mapadali ang pagdara sa iya sa merkado publiko. At sa po yan, dalanon po nindo sa ikaduwang portion kan sa tepong programa. Liwat po ang sa tepong programa pag-urlayan ta po nadadalan sa pong FB page Kagawad Lito de Rosario and Siriman sa YouTube channel. And dadawon po sa 89.5 radyo natin and of course sa 105.5 Bicol Idol FM. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. Mikoy's Pizza, the biggest pizza in Bicolanja, is now in the city of Naga. Subukan ang Gulay Pizza na may 6 na flavors para happy ang buong barkada. Mikoy's Pizza, located at Peña Francia Corner, Pangiliban Drive, Naga City. And LYRR Corporation. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting cake reservations. You can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Gusto mo ba ng mga napapanong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado, alas 5 ng hapon. Madadagugin live sa 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na, tanganing updated ka sa mga happenings. Igdisa sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Meron mga tugang igdi po sa barangay kang Carolina sa pangangataman po kang City Agriculturist Office. Iko po kita dyan pigaapod na Village Type Corn Post Harvest Facility. And ini po nag-aako kan mga nag-schedule para po kang sa pag-sell asin pag-dry kan mga
na minsan po minaabot sa 8 hanggang 12 oras. At ang harig pong antabayanan ang operasyon kang sinambit ng pasilidad. Sarong 1 peso and 20 centavos po ang taripa per kilo. And ito pong mga corn cob o ito pong mga haas na yan pong nahiling po ng mga puting yan, ginagamit po bilang panggatong sa pugon, tangarig pong mag-produce kang init para po sa pag-dry o pagpaalang kan si mga mais na papaagi po dyan sa sheller. So hindi sa Naga, ikaw po kita kani ako dyan sa Carolina, and dako lang bagay po ni sa mga taga-upper barangays na po na nagtatanom ng mga mais. Ini po na konsigir kang lokal na gobyerno sa tabang po kang Department of Agriculture. So nahiling ta po ni dyan, and ini po papangatamanan kang City Agriculturist sa paagi po ni Ma'am na Edna Bongkalonta, and dyan po sa Carolina. Ang mayor supervisor po dyan si Engineer Menan Kalingasyon. So hindi po nagpapatunay na ang partnership kang Department of Agriculture and City Agriculturist Office nagapadagos-dagos sa matter of fact, igwa pa pong bagong dakulang facility na pigahalat pa pong ma-turnover sa lokal na gobyerno, tangarig pong mapakinabangan kan mga kababayan ta pong farmers dyan po sa itaas na parte kang sunod kang na. Okay. Ayos. Mga tugang higop po kita ning mainit na sabaw. Mag-pod trip po kita, sabaw kang beef pares, kinalas, asinman kang bulalo, hanapon ta po ang panyong, sigdi po yan sa Carolina, Naga City. Bukas po sinda alas 6 ng aga hanggang alas 8 nin Banggi. Yaon po dyan ang kinalas, ang masiram na kinalas, siring man po ang bulalo na kakaiba po ang pagsirbi po sa tuya. Sa paagi po kang butane gas stove na yaon sa atubangan ta. Tangari po matansyata ang pagluto kan gulay na pandagdag po sa sinambit ng bulalo. Kita po baka kaya minsan nakatudan ang iba gusto lutong-lutong maray ang sahog, alibaman gusto man po ning half cook lang. Kaya po iba ang paagi, hindi po sa Panyong, Carolina. Bulalo po, paksiw, pinalas baka, saka mga fast food, mga gulay, mga arpa. Kung ano pong pwedeng serve, pero may kayong malinig. Tapos sa panahon tapo bagangon yan, dapat permi kitang clean as you go, nakag-sanitize, social distancing po. Sa bulalo, ang small po, mga 220, ang large, 300. Sa paksiw po, laman loob, 60, sa laman 75, sa kinalas, 40, 50 with egg. Birang oras hindi tayo crop alo mo yung bulalo. Mga lang po yan, mga 1 hour. Anong sekreto tatay sa masirap hindi sa panyong? Pagmamahal. Yeah. So pag nagluluto, with love. With love. Nakapokus lang. Sa nagdadangog po, sa nagdadalan, sa programa ni Kagawad Lito del Rosario, ini-invite po kamo na malasan digdi po sa Panyong, sa Carolina, and then sa Kanakman Haring, paksiw, kinalas, bulalo, at iba pa. So, magana po. Igdi kita sa Panyongs. Igdi po yan sa Carolina. Nasa gilid lang po kantinan po. Kung kamo mga bisikleta, mapasyar, maagihan po nindo siya. So, kung mainit na sabaw, madya na po kita. Igdi po sa Panyongs. Daita man po kalingawan, pagkatapos po kang food trip ta, igdi sa Panyongs, dahil malingaw po kang pag-sanitize kan sa tuya pong mga kamot, tangarig pong healthy an sa tuya pong mga kababayan. Si mga day po pala nakadalan kan sa tuya pong episode last week po, picture ta po ang PBA draft na taga Naga, graduate sa Ateneo de Naga University, si Nico Custodio,
and Siriman ang sa tuwi pong istorya sa rainwater collection facility. Pigbisita ta po dyan sa Banuan kang Baaw and sa pong residensya dyan po sa Pili. Residensya po ni Ma'am Joyce de la Trinidad and dyan po sa Karanday Elementary School. Dalan ta po ini sa sabay pong mga sa last episode po kang programang pag-urlayan ta po. Hanapon ta lang po ang Facebook page, hindi po sa ko FB account and Siriman sa YouTube channel kan sa ito pong lingkod. So mga tugang, happy birthday po duman sa mga nagsiselebrar kan sa indang kumpleanyo ngunyan, belated duman sa mga tapos na and sa mga maselebrar despite kang problema sa COVID and may intermission pang bagyo. Happy birthday po sa Toy Gabos, sa Indo po Gabos. So matukang kanagtalikod pong Lunes, pabisto na po ni Mayor Nelson Ligacion sa mga empleyado kan City Hall and sa lokal na gobyerno ang mga city officials mga CYO for 2021. Na iba po ning batch na niyo dahil ang backdrop po ninda yung ang problema sa COVID So ang mga opisyalis kani nagsumpa naman and tatananta po sinda ning mas mahiwas na prominence and coverage sa sunod na pong presentasyon ng programang pag-urlayan ta. Congratulations po sa mga youth officials sa kanya na taon. Salamat naman sa mga nagtarapos na ng kansendang termino bilang mga CYO. Congratulations sa mga magurang kan si mga CYO tangonyan and sana dakol po ang mano danindo sa lokal na gobyerno kang siyudad kang Naga. So mga tugang, yun na po yan sa tayo pong presentasyon ng programang pag-urlayan ta po ngunyan na aldaw na Sabado. Nadadamog po ang programang ini sa 89.5 radyo natin sa paagi po ni Station Manager Maria Fe Mariscal and of course sa 105.5 sa paagi po ni Station Manager Idol Bong Villacruz and of course live po kita sa FB page kasi doon pong lingkod Kagawad Lito de Rosario. Salamat po, stay safe, mabuhay po kita Gabos.